Kardom, Karbi Anglong arat aphan, neli asapso kachethan kangtung, mate kachepachini kangtung alamthe lapu helo. Ghonta isi aphrang neli methang Facebook account along pen ketok alamthe. Haladak ketok lasonlo, CEM Tuliram Ronghang arpu pen che-o sirak non. Nang Karbi Anglong raikom thekji a CEM kalilo. Neli lamthe isi the ketok apotsi SP office pen neliphan phone nangpakollo. Nangliphan thana nangkehang. Neli arjulo kopi alamthe si neliphan nangkehanglo pulo. Alamthe neliphan nangthandak de. Lasi nangli damtha. Lasi neli kachematha abang ke lahelo. Neli la Facebook along CEM arpu pen che-o non pu ketok alamthe apotsi neliphan nangkehang tahai pusi neli mathalo. Lasi kopi apotsi neli kaningje nangkok ma, pini Langhemphi anat, West Karbi Anglong Meghalaya border kedai kedo Karbi atum, ko-an arji keding pen lone alangtum kedo kethak kesung alamthe abang ke alangtum nangchethanbomlo. Lapen alanglitum social media lapen reporters atum along anta alangtum ningjedunbomlo. Ta kopi apotsi alangtum aning keduk alam, alangtum keduk kesung kepho alam, kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum anu chedendedetlo. Pini haladak kedo Karbi atum aphan, halatum vangsi aphu chet plangplanglo. Non hospital si do, kithi puma kereng puma. Laso ining kipung pensi ne pini Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan labangso methang account along ne tokdetlo. Ne kopi apotlo ketok, ne sentiment, ne ning kipung pameka, ne ning kithi labangso pen apotsi ne ketok. Lapen neli ne ning kipung chot kali, Karbi Anglong arat lapen hadak kedo atum anta aning pungpik khayanglo. Pini ne labangso Facebook account along ketok pen, jongsi neliphan SP office nang thana nangkepahang pulote, ne methang akhei kesung aphan kaningje, emethang edet alongri akesung alam ne kaningje longji komantulo. Angtan pen kevang a-Bihari atum lo ma nangkaningje pipo? Angtan pen kevang a-Bongali atum lo ma, ba akeche akhei atum lo ma, Karbi akhei lapen Inglong aso akhei akesung alam nangkaningje pipo? Halatum lo ma nangkachesong pipo? Bihar pen kevang atum lo ma nangkachesong piji? UP pen kevang atum lo ma nangkachesong piji? Bangladesh pen atum lo ma nangkachesong pipo Karbi akhei kesung aputhak? Pini APHLC pen CEM Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong BJP atum aphan chesong tha nangne. Alangtum aphan memorandum pitha tha nangne, akenang avela. Kopi apot? Alangtum arideng si SP ta dolo, DC ta dolo, at kadokave alangtum si government charilo, council ajakong. Tangte toi nanglang ma latum aphan? Nangtum border protection pinon. Haladak army thot padodamon, police padodamon. Toi nanglang ma alangtum aphan? Pini ne labangso alamthe kaningje pen apotsi neliphan thana nangkehang, police nangkepather. La ne pherere. Jail nangpeng-o nephan. Batai kalo case nangpabonji, nangpabonoi, kopi a-case lo nangpabonji, nangpabonoi. Ne jail kejang aphan ta ready. Nelong rat do. Lasi kevangjilang. Methang akhei longri aphan kachesong, emethang adet aphan alamthe kachiningje, lapuson along kether kehap avedet nangji. CEM keklem abang pute ahokpet CEM klem pamekanon, EM ta klem pamekanon, MAC atum ta klem pamekanon. Sitame nangtum khei aphan, longri aphan kachesong, akeduk kesung kaningje alam aphan, abangphu bangphi atum aphan therhap nangne. Lahelo, kardom.